Watukufu, salamu alaikum. Hata ndjoka udo fanye video yahangu, ngamu mtrinoni le djimbo linu, hauka le djimbo linu lidungana ne ze ndrongoo ndjoka udja pvanu ndje nizambe. Le djimbo linu ngamlitamaniyo o wanadamu watsongo woneza wandru, watso udjuwa ka pvanu ngaridjuwao zindji, ngarirambuwao zindji. Hama ndeheli namwambiyani pvanu apvasa inu, karina uruma mndru hauka ridjo daza, enge pvanu ngapvo wandru wadjibu. Sho wandru wadaza, wabulo wandru wanu, ngwambo izo wandzao, ngwafanyo izo wandzao. Cette fois-ci, karina ubuliya mndru yariwaniliye nkodo. Ngaridjo hwiwana. Ngaridjo hwiwana, hauka rikamba ka pvanu ngasi harumwa mbwana za uwana na ndrongoo mbi zidjiri Komori. Ridja rido tunda rihundru kana ngapvo umbwana ya uvu, apvo nge usiku wa leo unu, tsirenge wakati unu. E video yahangu ya usiku wa leo unu, yahe le djio la leo, ngamu adresse e parti, naribarikishe e Komori. Amwandzo e video inu watukufu mdjoka undjiya pvanu, mwipartage hata iparise. Naribarikishe e Komori, msudjuwa ngwadjo ubarikishe Komori ha ndrongoo hindri, no wakati wa urenda zitrendwa usa udja, sha wakantsi, djumwa uremo wananyao, djumwa handziha mandzishi, ukane mandzishi yao, karitsuelewa. Iyo nde maana katsirenge fursa usiku wa leo unu. Nihe pvanu, watukufu, ndjaka udja nipve mndru sheo, djao, dja wadungu pvwa e mwananyao sheo, ndjaka hudja nde mndru, sha tsika hudja niwaisheleze ndrongoo kana pvanu, eka leo ridorenga izo rionao, bahi karidjadjo dolawa harumwa ze ngido zinu, hau karidjadjo dolawa ho handziha. Sha, e mwanadamu woyi, ha continuer. Apvo nge le djimbo linu, amlitriyo pvanu, hauka e mirongozi ndjoka hamba pvanu, idungana ne le djimbo linu. Na mtafadhwali, mkeradhi, mnishiliye, mwishiliye le djimbo, mdjiconcentre, haini mwendza uwezo ngudjo elewa. Nasi ngarishukuriyao eninga, uwenyi le djimbo linu. Ze faida zitseshi zitsanatsa. Zaparisa ini mndru yazimutsa. Be hasara ye itsi ya mdzima sha isabu pia. Ba inu tsi kodo ya mdzima ngandzo masudja. Damu pia zitino za ufuzu. Mala pia rindjiye bazari usu. Zafanya ya gala olo monesa nguzo zitsise ntsini. Ba inu tsi kodo ya mdzima ngandzo masudja. Tusawime we sudja dja masimu. Tusawime we sudja dja msala. Ukabili na ndzia ya ufisadi nena kidjongwe. Kamwana ya haki keshili hangandzo masudja. upanga he. Tsuhe uwani endo. Tsu upanga he. Mwamba kamsomo ni wastaarabu. Tsu upanga he. Tsuhe uwani endo. Staarabu wa Facebook. Tsuhe uwani endo. Watukufu, watukufu, assalamu alaikum. E video inu amwiadresse e parti Naribarikishe e Komori. Pvanu nyi parti Naribarikishe e Komori ngaridjuzisao. Ngaridjuzisao ka pvanu kamtsi mapitsikili harumwa e bwana inu. Ngaridjuzisao. Ihandani mwono le foto, tsidja ndjibu le foto latrilwa, laonisiwa ukana, na mwone ministro, niyashangiriye asizi. Niwambiye ukana, le djimbo linu bo Nurudini Mbaye wandiso liheza hata ngasina maha shihwi na djana. Sha izo wadiwaza bo Nurudini, hudiwaza ukana pvale yakaudja ne asizi, ndeze voti zila, mwakauzi, mwapvehe prezida wahanyu, kampanyari, yahenda, enda tsambaza ze voti, yadja trilwa prison, une semaine après yatolwa, yandja ndani yakantsi bo Nurudini. Izo ndizo mwadiwaza. Uka pvale yasizi ila ikahudja heze voti mwazishangiriya. Halafu Nurudini, ngamtsaho ze swama zangu harumwa wandru watsuka unishidiya, ndjadjo handza, ndje na adresse mwana mangu Nurudini, sha. Pvanu apvasa inu, rirenge miyadi, hukana. Haini mndru na wane mbwana hahe ne nduzahe. Haukana, riono wanduza rishimedji ndo wahima wadjiwaniliyao. Pvangu tsirenge miyadi ukana leo ntsina ubuliya. Mndru kudjokana, mndru nambe problème yalo nyo nena ela rifu, warangeana. Sha ila fete ukana leo, Nurudini Mbaye. Hudungwe ela rifu randzi hale, rikahuona, rikahwisha izo wakahamba bo Nurudini. Karidja paro djibu. Leo hende urenge le foto la Kiki, ne le foto la Larifu. Hwandzi haukana na mwone, wandru wa usiku udzima, tsawo wa wadzima, uwo nde ministre wa Azali, uwo ndo la shangiriya yasizi. Bo Nurudi, ngapvo wadiwaza, Nurudini ngarono zindji mzifanyao nyi parti Naribarikishe Komori, huliho kana ridaza ngarimwangaliyaoni. Hauka bo Nurudini, uka hunu, mka hunu, mwandziha, mdeya, mwamba, mdeya Azali, mwende Komori nyontsi piya, ko yatrilwa hilani. Bo Nurudini, pvala mnégocier, pvala ngangida nyi Azali, pvala ngamfanyo hazi nda nyi Azali. Bo Nurudi, e prezida wahanyu, awe secrétaire wahanyu, mwana mangu Salimu, ratasi radjiyo, katsula uhenda Komori. Kamdja paro trilwa hilani, nasi karitsomba mtrilwa hilani, sha ngamdjo rimweshelezeni kana, a-a. Na mziye dingosi, ba nganya zindji, rizirambuwao, nganya zindji, mzifanyao rizirambuwao. Na haini yenda Komori yawana na Azali, hau yamba mbi za Azali, rionwe preuve wakwe mwana mahatru, Archimède, harengwa trilwa prison, haizo yakahamba, haizo yakaudohamba. Nyinyi, mwende, mfanya bundjiliyo, Moroni, kamdja trilwa hilani. Ye prezida wahanyu haka ndani, juzi haroha, hakauroha, hadja harumwa le bundjiliyo lahanyu, nge imo ngufanyo ze Azali, kapvatsi mndru utro hilani. Pvala ndapvo mlo nda nyi Azali. Emana mwabuliwa hau nafasi mfanyo izo mwandzao, ndapvo mlio nda nyi Azali, mfanyo hazi nda nyi Azali. Bahi tsika udja nuhambiye mwana mangu Nurdini nuhambiye ukana. Elarifu katsufanya hazi ya Azali hau hazi ya Kiki. Elarifu izo yafanyao ngufanyo he parti yahe, djeheli kana ngaona parti yambwao Naribarikishe e Komori, ele fungu mwadjani lo dali, woko Mnyezi Mngu adjaaliya kamtsidja wasi. Ngamwendo Komori ha unafasi, mredjei ha unafasi, kamdja paro rungwa fuu, kamdja paro trilwa hilani, mwende mwa bahari mkaudja mdjuso wandru. Mfanye mabundjilwa hanyu heli mwaka hwandza. Mfanye ze séjour za hanyu heli mwaka hwandza. Ko yahamba be au te ha unafasi. Ipvala ndapvo mfanyo hazi nda Nyazali. Ila nde mana mwanikwe nafasi ila hauka ini yahenda, rizione mwananyasi Fatima Mze Saidi. Hatrilwa hilani. Riziono, ba hata ola Sulutwani ye mna mdjuhu wa mabedja. Hende Komori juzi mdzadze hafu hapvolwe pasiporo. Ehe. Nge nyinyi hamba mtsongo udjwa undjia ha unafasi mroha ha unafasi. Yapvo risali mrambwani kana pvanyu nganyi mapitsikili harumwa e bwana inu. Ngamrengao ze faraha zahatru mwezipvesha Azali yo nde mana mhundrao ndziya mwepvira. Mwenda Komori du matin au soir. Eka leo, mndru, ngende na mndru, ngwaendo mbiyo, ngwawanao bwana ndzima, ngwao pvwadzima, hau nge wavoka wa mndru. Pvala ola hashangiriya sizi, yele djimbo ilo bo Nurdini, Mnyezi Mngu na tsi uhauliye, tsokani lo hanywanyi, utsondo amba ila Arifa Saidi ya sizi, ba haini mwanadamu yadjuwa karende nayi, ye udja tsaswa maha. Yeye wadjuwa, hakaya umoni, harengwa. Sha pvo yadjuwa kana wanadamu wanu, e fikira he tsi nde yahe, hatrawa, pvo yatrawa, hadja hamba, na muswamihi bo wa Komori. Ba tsi trompeha. Ehe. Ye nyinyi, we prezida wahanyu yarengwa hatrilwa prison, yapvuliliwa djandja ndani ya kantsi, yalo djumwa ufanya ze hazi zahe nda we iwatsaho yende. Mwashangiriya ze voti za 2019 mwapveha kandida wahanyu. Eka ridja, e apvasa inu ngufanyo, katsina yambao, pvanyu nyinyi ngamwendao no hudja. Bo Nurdini, na mkeradhi, ba ridjwa mba zindji, raziona preuve. Mzimba hadja pvanu, mhadisi nda nyinyi aye na Mzimba, mndru amba ola Azali. Mwamba ola Azali. Ehe. Yapvo, nyi Azali pvanyu. Eka leo Kiki, we yadungane na Larifu, ngizo mbuda, ngamdjuhao undje pvo haho udode ya Larifu, bahi yapvo ngamdjo subuti niwambiye kana, utsidiwaze kapvahe Mzimba hadja pvanu, na pvala ola bila Mzimba wa Azali, mkada nyinyi aye, mkahamba mahadisi hata opvahanu wakaulala moro pvwenda Komori, nde harumwa le teli ya Mzimba, eritsodjuwa ramba ukana, rihureme mbuda hau ngarihutsimbuliyao. Izo mwaka hunu mwakambia Mzimba, karidja zamba hauka iyo affaire hanyu ni naribarikishe ne Komori, bahi tsika udja pvanu leo bo Nurdini. Ndje nihwambiye ukana. Pvale nge mndru hadungana nde na mndru. Pvala ngapvo ukana ola ministre wahe wa Azali, we ido la shangiriya sizi, baada hata nyinyi. Nyi nde mwaka iso, she sha tsonga Larifu kaida harumwa sizi, nde voti mwaka pvwadzima, mwaka usutene, e kandida wahanyu, Kampanyari. Kampanyari, hende hadungwa, harenge ze voti hazipasua. We hazipasua, harengwa hatrilwa prison ntsu mbili hatolwa, we yatolwa, hadja ndja pvahanu hakantsi. Entsu Kampanyari yakauroha, nde ntsu mwenda Komori, mwenda mwaka ufanya le bundjilio yadja harumwa e foyer ya famu ya Moroni. Ipvale fasira pvala hindri. Hukaudeya, e mze waho, hau mdjomba ho, mumtowa mdja mkantsi mfanya mkontsi wahanyu. Hasibabu, pvo yamba ukana ye mwandzani wa Azali, yo uhadisi nde na Azali. Mkahunu mumfuliya mawe mumlapviza mwambe izo mwakandza mwambe ndro. Shafi. Mumlapviza ndro hasibabu Azali. Ehe, nge pvanu si ngarudjo kaudjuzisadje, pvanu emana radja pvanu leo dje rizambe, ndizo nahwishiya wandziha, ndizo waonisa le foto la Larifu, na Kiki, e fasira pvala hindri. Beka nde helilo, na nanyi pvanyu ngamshangiriyao le djamvi. Hauka nde prezida wahanyu, mwamshangiriya nta sizi yakahudja. Hatsodja ndani hakantsi, haruha harumwa emikontsi yahe mabani hahe, mapolitisien, handjia ndani hakantsi. we yadja ndani ya kantsi, haka uroha juzi, sha ndapvo mwanégocié mwenda Komori, bo Nurudini, nyi parti ya he mwana mhangu Dini Naswiri, ela naribarikishe Komori. Ngamwendao no hudja, kapvatsi, kamdja paro trilwa hilani, bo Nurudini. Kamdja paro trilwa hilani, bo Nurudini. Sha ngamwendao ha unafasi, mrudi ha unafasi. Yapvo si wasaya ngarudjo amba ukana, nyi nde mapitsikili, wahe mbwana inu, mwaka udorenge mirongozi, mwenda mwambia Azali. Ndanyi, hauka kamtsuwana mbwana, mroho mabangweni pia, nganyi harimwa ze Facebook, hari ula ustaharabu. Bo Nurudini tsika ufikiri ukana nyi wanaume hangu, ukana mi humwandzani, e mabangwe hanyu mukada mi nanyi, pvala tsifikiri ka pvwela refu ya sentsa ila, ngo sentsa inu, wamba kana husomo, wamba ukana nyi wastaarabu. Sha ndjadjuwa ka bo Nurudini Mbaye, ngondjo pvo haho, udo vumbuwe ya sizi, enge mndru yarenda Ikomori nayi. Kamdjadjo kada nyi nyaye, bali mdjo roho mabangweni pia. Hauka wao mlo nda nyi nyawo, wao pia warume harumwa entsi ya Komori. Ye larifu harumu ndapva. Bo Nurudini. Larifu hamliliani mali ndaya ya sirikali. Bo Nurudini. Tsika hamba ukana bo Nurudini, wedja larifu. Wedja larifu, ngodjuho leo, nda nyaye naribarikishe Komori. Mfanye izo yafanyao, mdjalele fuvu lanyu hauka nyi tsi mkontsi, sha nyi parti yambwao naribarikishe Komori. E larifu ila nde parti Juwa, ayi nde parti ya Mramado, parti Ridja. Riono Juwa, wendo fanya bundjilio, ngwahoroswa mbio. Nyinyi, mwendo fanya bundjilio, ngamfanyao le bundjilio lahanyu tranquille. Kamtsutrilwa hilani. Mwende mfanya ze séjour zahanyu, mredjee mdja zanyu, kamtsutrilwa hilani. Ehe. Ipvala nganyi nda nyi Azali. Ipvala ngamrambiyao ukana nganyi nda nyi Azali. Hauka nde pvalo pvanu, ndapvo Kiki yaonihane na larifu. Badi Kiki, ye opposition na ila tsi yahanyu. Haini mndru uremwa Azali yapvo ye opposant. Yapvo ye opposant. Ezilo yapvo izo zahe na Mngu. Sha randzi siku mwaona ila rifu yadungana nena Kiki. Ehaba mwatsudjuha mwazirenga. Ba izo ndrabo enge mzisiha. Hau mwangariya ula mwananyanyi, kazidjadjo kahe linu. Sha mbaki modani, mlinde larifu, hanisa djo fanya venema, ndo tswandziha. Na mdjuhe baba la nyi parti, djeheli kana ila nde parti Ridja. Ila nde parti Ridja. Bo Nurdin mwende Komori. Kamtsidjumwa wandru wadzima wa Komori ma notabilité. Wende wahoroswa mbiyo na nyinyi mfanye la hanyu, mbuliwa la porte mfanya tranquille, eba le fasira bala hindri ngarudjuzisao. Karidja paro ziheza, karidja paro mshani hilani, sha randze kana mronisa ukana haini yadungana nena mndru ya karimwa daula. Yapvo, hau haini mndru yarengwa yafanya hazi harumwa daula. Yapvo yadi wa hanyu, bahi yapvo nyontsi piya, rulo harumwa bwana inu nyi maadui. Hauka nyontsi piya ngamshangiriya, o wanadamu washangiriya e sirikali, tsi nde Azali bahi, piya. Nde haini sirikali yadja pvala. Si c'est comme ça. Bahi tsika udja pvanu leo, ndjeni hwambiye bo Nurdin, mtsiritsongeze ridja ramba rirongowa. Ba pvanu, heli mdjodjo hamba, ndeli kapvatsu kadjodjo udja rambe, sha nu mastehi. Yanu mastehi, rimstehi, ristehi o wandru. Sha leo tsirenge fursa hauka tsiono le foto ilo ulitriya. Hwandziha bo Nurdin. Tsika udja pvanu hwambe kana izo wadiwaza, udiwaza kapvanyu nyinyi mshangiriya ze asizi hauka mwende harumwa ze voti. Emana mka harumwa ze voti za 2019. Mbeha ye président hanyu Kampanyari. Kampanyari hende abinyilo wananya ze voti. Ika izo ndizo mtsaha, udo dja pvanu rehamba. Na mtafadhwali kwezi, bede hariliyo apvasa inu, Ikao ladhimu mwangalie izo Azali yamfanyaoni. Pvanu mwabaka kamtsutsa wandru waduhazi wanu warume. Sha ngamwandzo nyi watoto mrume. Rikaufikiri ukana, ngamhimao pvanu mwonise ujuzi wahanyu, mwonise umsomo wahanyu, mwonise ustaarabu wahanyu. Bo naribarikishe Komori, sho ustaarabu wahanyu, utsobaki kala rifu mwono wafanya venma, mumdjiye, mumlapviza hata ndo basi. Iyo nde ustaarabu wahanyu, ustaarabu wahanyu katsi harumwa upitsikili, harumwa bwana hatru inu. Hauka mroho mabangwe ni nyontsi piya. Mdjiya mondani. Ngamwendo Komori no hudja. Iyo emba pviyo kamna kauri hadaya. Yapvo, eka leo, haini yalo nde na mndru wa sirikali pvala ngushangiriyo ezi, bahi yapvo nyontsi piya ngamshangiriyao Azali. Bo Nurdini. Yapvo hata wewe ngawe parmi. Ngawe parmi hauka ngondjiyo ha unafasi Komori, ye parti yaho ngendjiyao ha unafasi. Ifanya mabundjilio ha unafasi, Juwa. Kapvatsi parti nkuu hama Juwa. Wendo wamba wafanya bundjilio wo udungwa. O wazee wahatru, wadjuwa watsahe maswilaha yahe Komori, wadungwa. Wadungwa harumwa ze kapitali mbili. Fumbuni, Moroni, nyinyi pvanyu mfanya bundjilio Fumbuni, mlifanya ha makinifu, mfanya Moroni, mlifanya ha umakinifu. E pvale fasira pvala hindri. Ngaridjuzisao pvatru. Pvala ndapvo mlo nda nyi Azali, mfanyo hazi nda nyi Azali. Namtafadhwali. Namtafadhwali, mke radhi, wa alaikum salam. Mke radhi, ba karidjadjo handza rudodja pvanu repva usana. Sha leo, ko udjoka uhima wanilela rifu. Kapvatsi adjo djibiwa, uka haini wakati, mndru mdzima, yatsohima, yatsolapviza ila rifu radziba la hata leo, ndjaparo zindjiya hauka ndaona ila rifu, wo nde bani haho, wo nde mwana, hau wo nde mwanashe wahe, hau msudjuwa, sha rilemewa. Rilemewa bo Nurdini, namke radhi kwezi. Namke radhi mziye dingosi. Baye mbwana hona larifu, ntsudjuwa nge djuka uhisadi, na ntsudjuwa zenu ngo larifu ya ufanyiazo. Wedja larifu kweli, wa midju, wende mwana mahangu, sha trop c'est trop. Kena ukiri haini wakati bo Nurdini utswandzi hama ndzishimayi ya ulapviza larifu. Nasire stahamili. Kena ukiri bo Nurdini utsodo ndjiya larifu. Nasire stahamili. Tsimwambiyani ukana, wanduza Arshimedi, watsodjuha ngwadjiwa, ngwaoniliya we mbwana hau, hau kaka mtsuwa unisa, ukana, nyi wandru wa uhima, mwanilo wananyanyi. Iyo nde mana kana tsirenge miyadi, uka haini mndru ndjo udjuwa. Uka handjiya pvanu hauswarifu larifu. Hasibabu ndeze ndrongo zinu. Ntsina humba nafasi. Ntsina humba nafasi, tsidjo daza. Engele wonyi mlo nda nyinyi aye mwe ivumbulwa mdjuha. Sha raze sa mdaza mlo isha wandru we fedhehe mwananyanyi. Yapvo mi ntsina ukubali pvangu. Ntsina ukubali. Nurdini tsimwambiya ukana bo Nurdi. Mzimba hafanya msafara hadja pvanu no hasibabu ndanyi. Naribarikishe Komori. Mdja mwona na muhadisi. Ehe. Mwende Komori, mwende dahoni mwaka ya muleteli yahe. Nanyi pvala mwamba Mzimba ola Azali. Nge wandru wa Azali wanu kaukatsi nda nya umrende. Nanyi mwamba nganya bwana na nya Azali. Ngamwenda uno hudja. Kamdja paro shilwa hilani. Halafu leo ngodjo urenge foto la Kiki na larifu kazika, wendo lenda mwasizi, wendo la ministre wa Azali, ye fasira pvala hindri. Ye fasira pvala hindri. Na mndretsi bazo urisa hata zo dudu sabari nayi. Mdjuhe, baba nizo rimlidaoni tsi nde zinu. Ngarimlidaoni mdjuhe mfanye dja soko. Ba soko ladjiprépare. Ewi. Hadjiprépare hata wasuli pvala, ola nde bani hanyu, ola nde mwanashe wanyu. Nyontsi piya ngamdjidai uka msomo, o msomo hanyu unu mkazi mdjo mndru myedi. Ndeke duniya ihisa. Hauka Azali mdjo katsi pvala hata duniya ihise. Imana hamrambuwani nyontsi piya ka, kisaswa nyinyi. Mdjidai uka msomo. Kisaswa wanu wambo kada kwadjasoma. Kisaswa les politiciens. Ngono. Voilà. 2089. Oui. Nde lilo. Hauka, hadjo dwamba ukana, hamdjoka udja ntolwa pvanu nge ngono wandru wa wano naye. Sha ndo wanadamu wakati kano ustaarabu hawa urumilie larifu, wado mlapviza, no mwandzishia, no mdeya, no katswende ni no. Namrentsi sa. Bahi leo tsika udja pvanu ndje nuhambiye. Nambiye barikishe Komori. Ralinda mribarikishe hata ritsowona ndrongo. Nimwambiyeni ukana. O ustaarabu hanyu namfanye dje mwananyanyu izo yafanyao, ba mwamba msomo. Kamdja paro saidiya mwana mkomori. No yeye, yo djisacrifier, no yasaidiye mwana mkomori, yatsitabihe, hazamba djana harumwa interview. Hazamba djana. Yo udjidéplacer hasaidiye mwana mkomori no yatsitabihe. Enyi nyeza hanyu ndazi bo tsigina ribarikishe Komori. Mlinde larifu yafanye action mdjuhe. E larifu asizi, a larifu asizi, a larifu asizi. Si ngarishukuriyao. Ngarishukuriyao mtsomwa bakana hawa mndru hafu. Si wanduzahe ngarishukuriyao. Hauka izo ndizo zadjironesa haya. Sheka hasaidiya ila voti kana nyinyi wanyi mwasoutenir hata zidja zasizi, zila nde ze mbio kahwenda, no mwende 2019 nyi naribarikishe Komori, mwende mshangiriya ze voti. D'ailleurs, hata ya juzi bo Nurdini. Huzamba kana rende rasaidiye ze voti. Mdja mkausaidira mwamba kana karitsuhenda. Na pvala mkana fikira ya hwenda. Na mtafadhwali kwezi mtsirenge ba kweli nyina ankili, nyi msomo, sha wallahi msomo hanyu, ngoritsesao, o msomo kana kodja riba ila faida, itso ziyo mwafanya mhuzao. Ehe, ye barnamaji ya hanyu mwaibala oda Komori, e switi dai, mtsidiwaze kambala mabuku na maindini mwele Komori, mwende mkauyahuza, mhashirishe wandru. Ehe. E switi dai. Sira tsodo hamba. Omwe mabedja. O wana mwazaya, wananyasho hanyu. Wo wamba ngwawenda, wende waone bwana, wende wafanya. Kwadjabudi washari onwe dalilu. E nyinyi. Mwende mdja. Kamtsina hata upepvo mwaudjusa. Hata. Halafu leo ngamdjo mketsi. Wandru kana leo wadjuha. Mkahandza afanye dja kampanyari. We yadjiminyila ze haki zahe, ola président wahanyu, ola mwaka msoutenir, 2019, mkahandza, watsokatsi, wa croiser les bras, mwanadamu woyi, hatso continuer, hatso ndo mrendani nayi. Sha wo wadjuha, watsahao ze haki zahao, muwarenge tsena, ngamwendo nao, na mrambiye zo mtsahao, hau mrambe kana pvanu nde mapitsikili mwaka pvanu, mwaka uruminyile bwana, mwerenge mirongozi, mwepvesha Azali. Mana izo riona wapvasa inu. Ngaridjo subuti rambe kana nyi mapitsikili. O msomo wasoma wa upitsikili. Et oui, je suis désolé pour dire ça, sha ngamwambiyeni ze kweli. Parce que je vois pas pourquoi bo Nurdini. Haini usiku e larifu, udjo ona larifu, utsoma attaquer. Hau bo tsikina ribarikishe Komori, haini usiku. Haini usiku hasha. E larifu, asizi, e larifu, asizi. Ha? Bahi apvasa inu. Narike sawa sontsi piya. Baheli mdjo djwandziha ukana ila rifu tsuwo ndo la, pvanu kapvatsi mndru la rifu kadjandjidziha. La rifu, ye kadjandjidziha. Harumwa ya sizi, oui, hamba ndro. Na kayiri zila, hananyi mwatsatsaya mwambo nganyi daula haki, ngamwandzo daula haki na izo ndrabo. Kamtsuitsaha, ngamfanyo hazi la nyi Azali, nganyi mapitsikili ya Azali. Hauka wo iritsodjo kaidi asizi hadjipvenu wakati kamwe asizi. Sha pvo nahenda, nende naona ukana pvahanu, tsi pvahanu pvwalingana nami, amtsaho ze swama zangu bo wa Komori. Iyo ndeheli mwanadamu, ya lazimu yakaye, wa alaikum salam ma sœur. Ya lazimu yakaye. Sha nyinyi, mtsudjuwa izo mtsahao ndazi. Epvanu kamtsina souci zo mwambilwa juzi ni Azali. Tsola pvasa inu yandjo midjini ye kantsi yefanya hari coordinateur, tsidji ma coordination na ma coordination, nyo nyinyi nde mwasoma mdjo udjuwa uyamba, mimi haza hangu, hwangala makoko, nyi nde mdjo udjuwa uyamba heli ya hayo. Halafu tsi kamtsona zila za mtrani hamu, za mtrani souci, Mwadjuha pvanyu mwadjuo ndziani, mwasa ndravu ila, pvahewo yase ndravu inu, pvahewo lase ndravu ula. Sha ba, e shahanyu, Elarifu Kiki, hasaidie Asizi. Oyi ngena mihono ya damu, wallahi. Nyi wanafiki, nyi na ndrabo nyi wandru pia mremauze ndrongo zinu. Parce que, enge kweli ngamwambo kweli, bahi mdjo djuha pvanyu mwonise uhodari wahanyu, mwonise usuja wahanyu, mwonise ba tsi tale djimbo la ninga lamba ukana, inu mbwana yandzo masuja. Yapvo randzisa mndrire mdjirenda ukana, nyi masuja sha wa ndrabo. Amana karitsu mwamini na pvasa inu, wallahi karitsuna confiance ya hanyu. Djeri kaka mtsina confiance ya Elarifu. Kamtsu amini Elarifu, nana si pvatsu karitsu mwaminini. Parce que nganya action zindji mwazifanya Komori, ridjuzisao e koma. Emana mka harumwa e bwana, mka udeya, mka hwandziha, mwende hata mtowa shiyo, mshibadiya mwende Komori, mwende mshika ushihuza, ngamwendao no hudja mwende ribarikishe Komori, kamdja paro sulwa fu, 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 tsi mhono, fu, Archimète, tsola, kadja harumwa e mikontsi ya hatru, sha mfikiri kana Archimète riparo mwana mwamani funu Marseille, kado ndzima au kado mbili, yakentsi yadofanya ze ndrongo zahe. Ha? No tsola, wenda Komori, harengwa tula shibani, ehe. Karitsuomba, karitsuzombeya, kamfungwa. Karidjazombeya, wala karitsuzombeya. Sha, eze ndrongo mzifanyao pvanyu, ngerisongezao reka na dutu. Haukala ukena ukiri mwabega nyabwana ndzima, ngamwano na Azali, mdorema wala wadjuha, na nyi msimo zirini mkantsi. Haini mndru pvanu mi ktsila wa uzamba, ngulilwa na funvu lahe. Harumwa e bwana inu. Nyi mwasoma, nyi ma intellectuels, wanu ma politiciens, société civile, Shababi Mkombozi, ha? Daula Haki, mdzadze mwendza irumbi, sontsi pia. Mana mi tsina kubwa gouvernement ntso uzidjuwa wao, wao hamadanyi. Ngwao harumwa nyi dowo za Facebook. Sontsi pia ngarilindwao na mafunvu, mi ntsina kubwa gouvernement ntso hwidjuwa, ntso udjuwa mahala e hazi wafanyao, parce que mana nadja pvanu leo, namwone haya mdjuhe. Enge nyi na zitshelwa namdjuhe, bo wakati udja wa udjuha. Sha mtsibaki mo mwa Facebook mtsodo vurema Larifu, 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 tsimwambani ukana, namwende mwauzise mndru mbushi, yamuseni fasiri, e Larifu berna pvatsu. Namwende mwauzise fasiri apvo. Yapvo ngamtsidjoka hunu mtsomfuliya bwe no mremata, ladele bwe lisopasuha. Amufasirini. Amufasirini fasiri apvo, labwe litsopasuha. Kamtsina mwatsuhamba, kamtsina mwatsumkaza, kamtsina ndrongo mbi mwatsuzamba, tsola. Haukana, e Larifu kadjabaliya mbwana ya kinafusiya. Hauka e adji yaloniyo apvasa inu, yo henda mbiyo, yatsaishe mashababi wadje wake hama ndaye. Nyinyi, nganyi apvo ha faida zahanyu, na kamtsushinda mwadjitsaishiya, etsi kari wendo emtsaishiyani, pvo mtsoma capable ya ushinda mfanye zo yafanyao. Parce que apvo mwambani kari kamtsina capable. Mana kamtsina, ni mwanashe wanyu mwaparo msaidiya na mbano, ni bani hanyu, ha? Hauka leo wandru wana hazitrendwa. Mwamba nyi parti ila parti yahe. Ola nde parti ridja. Nyi parti naribarikishe Komori. Na muniso ujuzi wahanyu. Mretso remana bure. Ba haini mjuzi. Ngebidi uyahime yaonise ka pvanu na pvangu mi udjo ufanyao. Sha tsi lo djuha wandzihe. Katsuo wasizi. Uwo minisitiri. Uwo dala wa Azali, yapvo nyi pvanu nyi Azali, haukana, emana pvwadje ya sizi ila, ndawo mwenda harumwa ze voti ya sizi, djana ze voti zila mwaka usutene, mwaka usutene, mwapvehe kandida wahanyu. Ewi, ndrongo wandru watso zandza, wandru kwapveha kandida no mbeha. Mwende ngamwenda Komori, mka hunu kamdja kasubuti mwenda Komori, djele o mwenda Komori kado shiwina djana. Wanu ngwandzo wafanye manifu wazilwa. Nyinyi mbuliwa mdjia. Mfanya ze manifu zahanyu, mabudjilwa hanyu. Ha? Mbale ziyo zahanyu mkauhuza. Mi Nuhu ndawe bo Nurdini. Ehe. Ipvale fasira pvala hindri. Pvala ngawe ndawe na Azali. Ayi kamnantsi. Bon, izo nde ze habari natsoka udja pvanu. Ndje nimwambi, ndje nambiye Nurdini na mpartage video ya ntayi mwaswili, niyambiye nani parti yahe. Ukana no, eka wanu ngwaona, wanu ngwakoza one zifanyishihao. Badi wanu udjuha wafanya, mdjumwa zila zifanyiwao. Sha kamna udja urema kiki. Mreme larifu, na pvo kamtsina funvu dzima mwalibalo hudja. Eka mdjuha pvanyu mfanya piri hali zo wafanyao, ayi bo ridjo mhimidiyani, ridjo mshukuriyani. Sha leo ngamtsidjo kaurema wandru wafanyao na wandru wandjia ndani wakati, walo harumwa ze ordinateur, no wandziha, no mabundjiliyo, conférence, mabundjiliyo ya telefoni, ha? Yapvo bahi. Yapvo iyo nde mwana mwanao, na mfanye djo wananyanyu. Ba hayini wo ndjia ngwandjiao no wahundre ndzia, e Komori ichange. Ngwawanao, uhundra Mnyezi Mngu ndo udjuo. Yapvo nyinyi kamna udjua ufanya madao. Hau mwapvira mko mwabanyiwa staarabu, ngamsomo, ngamdjuao ze dactylo, ne ze dactyle, ne ze ordinateur, ne ze tablette, ne ndini, mwafanya, mwadjuha, mwadodjuha, pvanyu mwendjia no lawa. Sha no, narudi nde larifu. Batsi we, haisa nge Senegali, ngarudjo kantsi pvanu pvasa inu, rimreme. Haya, narudi nde larifu. Batsi we, ngusutene eze voti. Haya, narudi nde larifu. Batsi we, ngusutene assises. Dje rudo mrema shehibu. Ola, la ndele bwe litsofufuliha. Tsimwambiani kana na mwause mbushi, e larifu Bernavatu. Halafu na mtafadhwali kwezi, na mtafadhwali kwezi, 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 kwezi. Mziye ba, tsi ndjema. Tsi ndjema bo Nurdini Mbaye. Ndawe ne parti yaho na rifaliki, tsidji na ribarikishe Komori. Randza ridjuo siku mdjoka enda mwabarikishe Komori, mana wakati udja wa ubarikishe Komori, wa udjuha rimremieni mahotsi. Ba uwana bwana tsi ndo kanu waremwe mwananyao. Uwana bwana tsi uvu. Iyo idjo kandje mapvo mumremao, enge pvanu pvanu nyinyi ngamfanyo zindru wadjina. Sha kamtsina mfanyao, au ka ngamfanyao, izo kamtsurifanyia, ngamfanyo Azali, au ka Mnyezi Mngu hadjaaliya, mronisa ukana ngamfanyo hazi nda nyi Azali. Voilà. Mana hayini enda hula ya hantswa tranquille. Yahenda ya hadja. Napvo ngamwendao, mkahunu mwamba ngamdjila mwatru Azali, mdjiya, emfanya ndazi. Wallahi ritsaua mabedja, parce que mabedja wafanya action. Washindwa, warengwa wafungwa, wao ndo raona ukana kweli. Wakaenda harumwa bwana, hau wakaenda la mwe Komori, parce que watrilwa prison, kartsuomba Mngu mtrilwa prison, sha, auka litike, kartsuombea hayini mndru Islamu watrilwa pvala. Sha, ngarandzo rimwambieni kana, wao, ndo wawana bwana, hauka wao ndo wahenda. Wenda warengwa wafungwa. Sulutwani djuze lo tsangana mdzadze hari hapvolwe passeport. Hari, mi ndjaziona, ntsudjua. Sha tsambwa hapvolwe passeport. Ha? E mwanama, Amina. Wo nde mdrumshe mda uka pvapvo pvahe mwana Amina Kasimu la maruru. Ha? Hende. Hende hapvolwe passeport wahe. Uwo nde ya bala bwana. Uwo nde ndarumwa bwana. Haukana kadjadjidziha harongowa hendo nkuu hala aéroport. Harongowa hendo nkuu hala aéroport Amina Kasimu Rabwa. Rabwa Kasimu. Ehe. Nge yapvo. Ha? Ngamwandzo rudo kantsi pvanu riambilana. Rimwishelezani pvamwe zahanyu. Izo kazidja paro hambwa, wallahi mwende Komori mdja kapvatsi mdru aparo hamba kana epvala Nurdini, epvala Salimu, epvala mwana mangu Dini, epvala. Ridaza. Imana radaza hindri. Haumstehini, haustehi bwana hatru. Nyinyi, kena ukiri mkentsi yapvo mdore mwa wananyanyi, eke pvatsu kakaridja pvanu ramwesheleziani, ifo ridje rimweshelezieni, mwone ukana zo uhoza, eka mdru hadungwa, ngutsongwa bwa ndrongo yatso uzifanya, hawevumaniwa ndrongo yatso uzifanya. Yapvo apvasa inu, Nyi nde mdjuwao, za ina mkene twama hanyi sa mdjo wana mwandziya ze commentaire. Za urema wala walo ndziyani, watsoka ntsi wadzima, wadjitoleya, wasovo wananyawo, wandjiye. Pvanu e bwana El Arif kamna ngaliandro, El Arif katsuwana bwana, ukande politiki inu bahi. Na mwone ba zila El Arif yafanya wendo etsaho wananya, wanahe, no wananyashe wahe. Zila ilazimu ka nyontsi piya, mwamba ngarandzo daula haki muhime. No kamdja paro fanya, na pvo nyi parti, parce que haza pvandru mfanyo hazi yahe parti yahe. Eridja, ila nde ridja. Yapvo pvanu nyinyi, na mfanye dja ridja, ridjo mrambiya, ridjo mwamremiyani mahotsi, sha mtsikentsi, hayini sa mdjo wona fanya mna action mtsodjuwa, ra, ra, ra. Non. Yapvo apvasa inu ngamdjo subutu nimwambeni kana, Khairi Hassani. Khairi Hassani négociateur, parce que Hassani ula karitsodjuwa kana. Hasa hadji déclaré kaye Azali, ye nyinyi. Na mdjipvenu we. Baka mna uramba kanga nyi ndasi. Owalo ndasi riziono, ngarizionao. Eh oui. Ayi. Songeza ridjali kapvandre babu hare, rehindrini. Ngamfikiri kana pvatsu kadjuka ukubali. Yapvo apvasa inu tsika udja nimwambiyeni kana pvala narifarikiye Komori, tsidji ni mraba indru inu. Naribarikishe Komori, pvala ngwafanywa zila una Azali. Mtsikubali, risari mrambuwani. Ngamfanyo hazi ndanyi Azali. Haukana. Ngamhadisi ndanyi wandru wa Azali, ngamwendao no hudja, nganyi liberté yahanyu, mdja modani mkantsi, kamtsina harumwa ibwana inu mdjipvenuwao, nganyi dje président wahanyu. Pvala msa mrirambiya ukana, rikantsi pvwadzima riruwe, mana kamna udjuwa ko mabangweni Azali, yatsidjo mwona nadjo nambiya ula président hanyu kana, ayi. Ila naribarikishe Komori, tse ila ngaruwa una wela werideya. Iyo nde mana mwandja ndani mwala, warisari mrambuwani. Yapvo watukufu, amkazo kifu. Na mombo Mngu, emasihu ya leo ndedje pvanu, hahudja riswete mwana hatru. Mwana Adjad, warimwandzao, eventa yahe, ridje rimswete bon anniversaire, insha Allahu, amziyo apvo pvandru waho wana mahangu wanu, wahe parti, naribarikishe Komori, riwambiye ukana, na mtafadhwali, ba pvanu heli mdjo djuwa udja mwambe, ngasina pvatsu, ele mazila mdrongo hamba, ele maza udja rambe pvatsu, rimoniseni kana pvanu nanyi pvanu, pvanu risari mrambuwani, nganyi ndanyi Azali, ngamfanyo hazi ndanyi Azali, ha, ola mzimba mwakamba ukana, e Azali, mmonana ndanyi ya nkado mbili ndraru hunu Mafarantsa, ha, hadja hunu hanyi, mhadisi ndanyi nyaye, yapvo, mwende Komori, mronisa ka kweli mdja mfanya mahadisi, sha karidja paro zidja, rizilawa. Rizilawa. Parce que yo nde vie yahanyu. Nyinyi mritsongeza leo ridja rimweshelezeni ukana. Pvala nganya mwafanya rada zara mkaizani. Bendera rimwangariyaoni. Ridjuzisao yedjedje. Ko wandru wendza, kwendza itriso hama nde wandru wadzima, hama nde notabilité. No wahoroswa mbiyo dja zindru kavu, harumwa e foyer ya Moroni. Wahoroswa mbiyo dja zindru kavu, harumwa e foyer ya Fumbuni. Wende wadjihundro, waidina dhwamu, wakaufanye bundjilo lahawo. Na apvo kapvatsi wandru wastehilwao, harumwa entsi, hama ndo wandru wadzima. No wandru wanu, wa wadungu, ehe, enyi nyi haba, mwabuliwa mwafanya mabundjiliyo. Ayi. Basi, baba nweza sangi do tsongeza ridja rikantsi pvanu. Bahida apvasa inu narike sawa. Narike sawa. Mweyatake larifu, shaka kamdjuha mwafanya izo yafanyao, hau mwadjuha. Mwarenda pire que ça, mwadjuha ba nganyi wastaarabu, rikubali. Msomo, oui, sho msomo hanyu. Ye unu ngodjo kaurumishi handi, ne Komori nge izingarwa.